Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. «Кышкытлыктэм но вылӥ ӟечлыко сюресъёс» ӵектосъя ужъёс Удмуртиын чаклам радлыкъя мыно. Сарапулысь одӥгаз объектын ужъёс та вакыт йылпумъясько ни. Ужась адямиос эм эскеронъёсты, нош 40 арес тырмем муртъёс диспансеризациез табере арлы быдэ ортчозы. Таӵе воштӥськонлэн мугез шӧдскымон кыӵе? Туннэ Евровидение кутске. Кыӵе малпан-мылкыдъёсын уло 2012-тӥ арын та дунневыл вожвылъяськонын вормем Брангуртысь песянайёс? Музейёслэн уйзы, «Гождор» фестиваль. Кыӵе эшшо лулчеберет ужрадъёсын тунсыко луоз кутскем толэзь, Валентина Русаева тодэ. Кык адями вӧсь луэмын Пугачёвоысь азьвыл арсеналысь снарядъёс пуштыса. Учыръёс сӥзьыл но толалтэ пусъемын. Кыкез но адямиос арсенал котырысь корт бичаны вуэмын вал. Нош али шуныт кариськемен та учыръёс эшшо но тросгес луозы. Та вакытлы ини 40 мурт кыл кутон улэ кыскемын. Солы луыса Пугачёвоысь азьвыл арсеналын югдурез кужмоятэм радлыкъя чаклалозы. Соин ӵош ужъёс мынозы арсеналэз чылкытатонъя но боеприпасъёсты быдтонъя. Пугачёво территоримес утялтозы табере специализированной организация. Вуэм нуналъёсы соос отчы пыремын ни, ужан кутскемын, соос должны лэсьтыны трос мероприятиос безопасностья но, пожарной безопасностья но, и охрана специализированной Росгвардия туннэ нуналысен тоже ужан кутске. Со сяна будэтэмын военнойёслэн лыдзы, Кизнер посёлокысь, соос отын чаклало югдурез, но боеприпасъёсты бичан кутскемын ӧвӧл на, мыно пока подготовительный ужъёс. Чылкытатон ужен вырись огазеяськон снарядъёсты бичанъя ужез коньывуонозь йылпумъяны чакла. Боеприпасъёсты таяз арын уз пуштытъялэ на. Ужъёс вуоно арын азьланьтӥськозы, соку ик шедьтосъёсты быдтозы. Тодады вайтом, Пугачёво арсеналын тылпу потыса, 2011-тӥ арын снарядъёс пуштылыны кутскизы. Боеприпасъёс выльысен 2015-тӥ но 2018-тӥ арын пуштылӥзы на. «Кышкытлыктэм но вылӥ ӟечлыко сюресъёс» йӧскалык ӵектосъя ужъёс Удмуртиын чаклам радлыкъя мыно. Сарапулысь Западная урам кема аръёс ӵоже шугъяськонъёс вайиз. Татын улон коркаос сяна школа но интыяськемын. Арысь аре гопъёслэн лыдзы йылӥз. Табере сюрес лэсьтэмын. Ужлэсь ӟечлыксэ чаклазы улӥсьёс, шекъёс шараямын ӧвӧл. Западная урам «Кышкытлыктэм но вылӥ ӟечлыко сюресъёс» йӧскалык ӵектосэ огназ ӧз сюры. Сарапулысь 33 сюрес люкетъёс выльдэмын луозы. Туэ куатез. Ужъёсты быдэстыны 50 миллион манет чакламын. Нош Ижкарысь сюресъёс вылын разметка суреданы кутскизы. Та вакыт Октябрь ёросысь пешеход сюресъёс вылын ужъёс мыно. Буёлэ пеймыт дыръя автомашина фара улын пиштӥсь сурет поно. Куронъёсъя разметкаез кӧс куазь дыръя чылкыт сюрес вылэ гинэ суреданы яра. Гужем ортчем бере, выль дышетскон ар кутскон азьын сое выльдыны чакламын. 15 ар пытсэт сьӧрын. Таӵе кыл кутон ӵектэмын Кун Думаын руль сьӧры курытсэ юыса пуксем водительёслы. Туннэ катӵектос нырысетӥ лыдӟонэз ортчиз. Депутатъёс Уголовной кодексэ воштонъёс пыртыны ӵекто. Тужгес чурыт кыл кутон 15 арозь пытсэт сьӧрын чакламын кудӟем йырын руль сьӧры пуксьыса адями кулон учырен ДТП-е сюрем водительёслы. Огъя Россия лыдпусъёсъя, курытсэ яратӥсь водительёслы луыса, ар ӵоже 4000 пала адями быре, ог 20 000 мурт сӧсыр кыле. Соин ик кыл кутон но чурыт луыны кулэ, йыр быдтон учыръёсын одӥг кадь. ЕГЭ-ысь юанъёслы валэктонъёсын вуз карись вотэс бамъёсты Роскомнадзор эскериз. Ӧнерчиос 59 сайт но ресурс шараязы. Котькудаз пӧртэм экзаменъёсъя дась валэктонъёс ӵектэмын. Роскомнадзор куремъя, 49 бамъёслэн кузёоссы ивортонэз утялтӥзы. Нош мукетъёсыз куронэз кылэм ӧз каре. Соин али со вотэс бамъёсы пырыны луонлыкъёс кулэстэмын. Нош Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназия огъя Россия вожвылъяськонын вормисьёс пӧлы пыриз. Дышетсконни тодон-валан сётӥсь учреждениослэн адӟытоназы вылӥ дунъет басьтӥз. Та вормон гимназилэн ужез вылӥ пуктэмын шуыса возьматэ. Пусйымон, вормисьёс быдэс Россиысь 19 000-лэсь ятыр дышетон учреждениос пӧлысь быръемын вал. Туннэ шаерысь вань школаосын сазь урокъёс ортчизы. Сое дышетон программае пыртыны ӵектӥз «Трезвая Россия» федерал программалэн кивалтӥсез Султан Хамзаев. Та дыре эскерон вылысь сазь урокъёс кӧня ке улосъёсын ортчо ни. Кудӟытӥсь юонлэн тазалыклы урод ваемез сярысь мультфильмез шаерысь ваньмаз сямен школаосын учкизы ни. Та адӟытон урокын валтӥсез луэ. Акыльтытӥсь кылъёс пыр ӧвӧл, улон учыръёс пыр вераны тыршо пиналъёслы сазь улонлэн ӟечез сярысь. Уго туннэ нуналлы поттэм лыдпусъёс шугъяськыто. Чакламъёсъя, пиналъёс кудӟытӥсьсэ нырысьсэ веръяло 13 аресын. Соин таӵе урокъёс кулэ, лыдъяло ӧнерчиос. Вуоно дышетскон арысен соос пыртэмын луозы техникумъёслэн но училищеослэн дышетон программаосазы. Ужен герӟаськем эмэскеронэз, профосмотрез но диспансеризация табере выль сямен ортчытӥськоз. Ужась адямиос эмэскеронъёсты табере арлы быдэ ортчозы, азьло кык арлы одӥг пол вал. Воштӥськонъёс вань нимысьтыз 40 арес тырмем адямиосъя но, табере соос диспансеризациосын арлы быдэ эскериськозы. Нимысьтыз саклык висъяськоз пыктос онкология висёнэз солэн алямезлэсь азьло шараянлы. Соин ик профосмотре но диспансеризацие трос пумо эскерон амалъёс пыртэмын. Россиысь тазалыкез утёнъя министерствоен кутэм радлык улонэ пыӵаны кутскоз пӧсьтолэзьысен. Удмуртиын лемтэй ёз сайкам дырысен сюрслэсь ятыр адями эмъяськонниосы вазиськиз ни. Лемтэй куртчиськем учыръёс пусъемын шаермылэн ваньмаз сямен ёросъёсаз. Тужгес но трос эмчиос доры вазиськемъёс Ижкарын, со 50 процент пала луэ. 1055 лемтэйёс пӧлысь лаборатория эскеронъёс пыр 667-ез ортчемын. Соос пӧлысь 23-ез энцефалит висён нуллӥсьёс луо. Лемтэй куртчиськем, тӧл шуккем, куске йӧтэм. Таӵе ӝожтӥськонъёсын ӵемгес вуо гуртоосмы дорамы али, верало Шаркан ёросысь Зюзяысь амбулаториын ужась эмсузэръёс. Та нуналъёсы соос ӧнер праздниксэс пусйизы. Пусйизы ужан интыязы. Уго гуртысь эмсузэрлэн шутэтскон нуналыз но юнматэм 9 часысен 5 часозь ужан радлыкез но ӧвӧл. Юрттэт кулэ ке, соос доры уйин но вазисько. Та вакытэ, куке гуртын бакча ужъёс кутскемын, калык гыре-кизе, бакчаосазы гудӥське-мертӥське, Шаркан ёросысь Зюзя амбулатория шуак буш кыле, шуэ эмсузэр Людмила Кузьмина. Бӧрысь зато кусъёсын весь лыкто. Кусъёссы кутыло, бакчаын ужало, и бӧрысь весь кусъёсын, суставъёсын лыкто. Секыт ужлэсь кусъёссы куто. Людмила Кузьмина эм удысын ог 25 ар. Физиокабинетысь аппаратъёсъя ас чиньыоссэ кадь тодэ. Таиныз, кылсярысь, суставъёсты эмъяло. Таиз ныр, пель, ньылон висёнъёсты эмъяны кутӥське. Амбулаториын ваньмыз вань, выль ФАПъёсын кадь. Пӧртэм ӧвӧл но, милям далагес, вужгес аппаратъёсмы. Конечно, потэ вал, мед выльзэгес сётозы шуса но, но пока не получается. Шуэм сяна, уггес пӧрма, мар-а, мынам вужесьгес аппаратъёсы. Амбулатория 2009-тӥ арын кылдытэмын. Татын Зюзя но Бородули муниципал кылдытэтъёсы пырись гуртъёсысь 1500-лэсь трос адямиосты терапевт чакла. Соин эмсузэръёслэн трос ужзы. Али но тани врач отпускын дыръя быгатэмзыя калыклы юрттэт сёто. Опытэз бадӟым ини Тамара Ивановалэн. Удысаз 37 ар. Со покчиос борды юнматэмын. Укол пуктылон кабинет но озьы ик солэн. Всё нормально. Ваньмыз умой. Ладно, пуке ӧжыт. Ужъёс егитэсь на, ужасесь, туж сюлмаськисесь, калык соосты яратэ туж. Татчы лыктэмзы потэ эмъяськыны. Людмила Васильевна котькыӵе физиолечение лэсьтэ, массаж но лэсьтэ со. Тамара Викторовна пиналъёсын, соиз детской медсестра лыдъяське. Мыным аслам уже тоже яра. Тоже яра. Малы ке шуоно, куке тон быгатӥськод висисьлы юрттыны, куке солы лякыт луэ, куке со тыныд тау шуэ. Эмсузэр со ӧнер гинэ ӧвӧл, шуо, со лябыт вазем, ӟеч кыл верам но, нош со висёнъёсын нюръяськонын тужгес но кулэез. Ортчем арня нуналэ эмсузэрлэсь калык куспо нуналзэ пусйизы. Та нуналэ эмсузэръёслы премиос, данъетъёс сётыны кулэ. Озьы гожтэмын праздникез пусъён радлыкын. Людмила Кузьминалэн но Тамара Ивановалэн трос сыӵе кузьымъёссы, но соослэн верамзыя, калыклэн ӟеч кылыз номырин мертантэм бадӟым кузьым луэ. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Туннэ Евровидение кутске. Кырӟанъя вожвылъяськонэз котькуд ар учко Брангуртысь песянайёс но. Туэ соос висёзы Россилэсь Евровидение пыриськись Сергей Лазарев понна. Та кырӟасьлы песянайёс видеовазиськон но келязы. Вероника Ваулина вуылӥз Брангуртэ. Тодӥз, кыӵе мылкыдын но малпанъёсын уло туннэ быдэс дуннелы тодмо удмурт песянайёс. 2012-тӥ ар. Бакуын ортчем Евровидениын Брангуртысь песянайёс кыкетӥ инты басьтӥзы. Со дырысен асьсэос но, чер ӝутыны мылкыдзы но быдэс дуннелы тодмо луиз. Малпанзы быдэсмиз. Брангуртысь Свято-Троицкой храм ньыль ар талэсь азьло ини Инмарлы оскисьёслы ӧсъёссэ усьтӥз. Вера вечна, вера славна, наша вера православна. Паськыт сюлэмо, котькинлы юрттыны дась песянайёс табере вӧсясько мукет ужез азинтонлы, огназы кылем пересьёслы юрт ӝутоно. Галина Конева сюсьтыл пуктэ, уж мед азинскоз. Ассэ Галина Николаевнаез пиналъёсыз каре ӧтё улыны, но песянай чутрак пумит. Мон со городын, кирпич коркан, ньылетӥ этажын, лифттэк. Мон отчы тубыны уг быгаты. Васькыны быгато, тубыны уг быгаты али ик ини. И уг мыны мон шкотын доры. Ваньзэ уксёме татчы сёто, но уло татын. Тани гуртамы но туж трос калыкмы вань, кудӥзлэн огназы, нылпиоссы ӧвӧл. Пересьмон уг тодӥськы, кыӵе луоз пересьмон, нокин но уг тодысэ. Ини нылпиоссы туж кыдёкын. Я жду, да, в июне приеду. Кыдёкысь Германиысь нылзэ вите Фаина Ибрагимова. Песянай Брангуртысь черк вӧзын ӝутэм юртын улэ. Огназ кылем Фаина Ибрагимоваез татысь песянайёс ик Екатеринбургысь вайизы. Пересь кышномурт инсульт пыр ортчиз. Черк вӧзын ик интыяськись выль юртэз усьтӥзы ке, со отчы выжоз. Огназ кылем та выллем пересьёслы юрт лэсьтыны кутскизы кылем сӥзьыл. Та дырлы фундамент кисьтэмын, нырысетӥ этажлы лэсьтӥськон тӥрлык басьтэмын. Оглом та ужлы миллион манет котыр коньдон кошкиз ни. Тросэз песянайёслэн тыршеменызы люкаськиз. Кык этажъем луоз, сэре ай. Ладно, ӝутны-то одно ук ай, пушсэ кулэ на ук, пушсэ каждой кин улысь пыриз, солэн мед луоз аслаз ызён интыез, о ведь обязательно, пичи ке но ӝӧк кулэ обязательно, ку но пумита, ку но ӧз пу, ку но ӧз маиз, тани тазьы шуом, ведь всё равно со кулэ. И соин ай ӧжыт кулэ ӧвӧл отчы, трос ик кулэ. Юрт 20 муртлы чакламын. Та дырлы ужкагазъёсты эскерон уж мынэ. Ӝоген вуозы лэсьтӥськисьёс но, кыскемын луоз чагыр эстӥськон. Что удивительно, помогают пенсионеры, не какие-то там, скажем так, богатые люди, олигархи, а именно простые люди собирают свою пенсию и жертвуют вот на этот дом милосердия, без всяких каких-то корыстных целей. В каждом из нас есть частичка добра, и ведь, как говорится, по нитке собирается нищему рубаха. Может быть, и здесь так получится. Понемножку, понемножку, по кирпичику, но всё подымется с Божьей помощью. «Дом милосердия» ӵектослы юрттыны дась адямиос быгато келяны коньдонзэс нимысьтыз счётэ. Номерез экран вылын. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Музейёслэн уйзы ужрад туэ шаерамы укмысэтӥзэ радъяськоз. Пумиськонъёс, тунсыко адӟытонъёс арня ӵоже ужалозы. Валтӥсез чакламын 18-тӥысен 19-тӥ куартолэзе потон уе. Та но шаерамы ортчоно мукет ужрадъёс сярысь ивортӥзы туннэ лулчеберетъя министерствоын. Музейёслэн уйзы нимо ужрад ӟеч сямлы пыӵамын ини. Уго со нырысь ик ватсаса ӟеч луонлык учкисез бордад кыскыны. Кылсярысь, мием та ужрадъёсы 5000-лэсь ятыр учкисьёс вуылӥллям. Туэ ужан луонлыкъёс эшшо но паськытазы. Музей-заповеднике Лудорвай, предположим, он порадует своих посетителей бардовскими песнями у реки, печёной картошкой, костром, душистым чаем. Пройдёт экскурсия по лесным тропинкам в ночное время при освещении луны и керосиновой лампы. Сарапул удивит в 6 утра музейными рассветами и утренним чаем. Толэзь пумозь ортчоно тужгес тунсыко ужрадъёс сярысь вераз туннэ лулчеберетъя министр Владимир Соловьёв. Кылсярысь, толэзь пумын «Гуждор» нимо нылпи фестиваль радъяськоз. Удмуртиысь сяна, Татарстан улосысь, Пермь шаерысь 20 коллективъёсты возьмало. Фестивальлэн валтӥсь малпанэз — пиналъёсты пӧртэм выжы калыкъёслэн сям-йылолъёсынызы тодматон. Нырысь ик шумпотӥсько, что тӥни та нылъёс но пиос, кудъёс ке пыриськозы, 20 палан коллективъёс «Гуждор» фестивале, соос тодыса асьсэ анай-атайёссылэсь кырӟанъёссэс, эктонъёссэс, дӥськутсэс, соосыз даже бадӟымгес будэм беразы самодеятельносте пыриськыны ке кутскизы, та удмурт дӥськут яке ӟуч дӥськут шокировать соосыз уз кары. Арлы быдэ та выллем фестивальёсы, конкурсъёсы пыриськисьёслэн лыдзы йылэ, пусйизы кивалтӥсьёс. Тунсыкъяськон вань бере, кулэяськон но солы уз быры. Валентина Русаева, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ик дышем дыре. Ӟеч луэ.